Bernard. Té, Jean-Claude, bonjour, sa va ? Lé bien. Ouais, bin, kosa ou fé èk zinzanm la ? Ti, bin, zinzanm, ou koné, zinzanm, sé in bon afèr, sé fé in ta zafèr, sa. Hein. Di, prétan, hein, kréol, di, sé fé la zanm, mi koné pa sé, oui. Ah bon ? Kèl zanm, mi koné pa, sa. Ah, dakor, dakor. Sé pa, mé sa pou mèt dan in ti kari, spésialman in ti kari, hein. In ti kari, sé rar néna sa, mé la, zordi, on diré Coindin pa ti mèt vou, la gingn bishik, koi. Bin, ma gingn in pé bishik. Ouais. Hein, donk, nou la fé in ti kari bishik. Ouais, in ti kari bishik. Voilà, in ti kari bishik. Épi apré, nou na dé merguez poulé de lot koté, ousa fé frit, parske i paré k'in bishik i marsh touzour avèk in ti fritir. Mèm touzour, hein, par égzanp, ou fé in, défoi, ou fé in kari, in kari bishik, bin, in kari poison. Ouais. Touzour in ti nafèr frit, in ti poulé frit a koté, ouais. Dakor, voilà. Donk, nou na 2 kilo bishik la. Épi nou na dé zinvité d'onèr zordi parske nou néna madam la dépité de Mayotte ki sera avèk nou talèr. Donk sé pou sa ke nou néna du merguez poulé, épi apré dé bishik, parske, bon, sé in fanm ki manz pa de por, hein, bien sir, hein, parske Mayotte, sé normal, hein. Voilà, hein, èl lé de konfésion relizièz mizilmane, donk du kou, i fo s'abstenir du por isi. Donk sé pou sa ke, parske nou, nou èm bien, nou, nout ti por frit avèk, oubien ti sosis frit avèk, avèk nou, sé in mélanz, sé normal, ouais. Ouais, mé la, on s'abstiendra aujourd'hui. Mé avèk tousa, mi lès le tan préparé tout lé zépis, hein. Ouais, bin, nou di ali bienvenu. Épi, bon, si li ariv, parske li la pankor arivé, hein. Lé touzour bienvenu. Ouais, épi nou nora osi, normalman osi, in ot dépité isi, le dépité Joseph Rivière, hein, le dépité RN de La Réunion, ki lé in ami amoin, hein, kopin de longue date, hein, donk ki sera de pasaz osi talèr avèk la dépité de Mayotte, avèk nou se midi. Dakor ? Rienk an dépité, alor ? Lé pa dépité, hein. Pa ankor. Bon, mi lès aou. Nou la di pa tro de piman dedan, mé le piman sera a koté. Ah non, i mèt pa. Sera a koté, sa. I mèt pa piman, ouais. Mé bon, apré, nou néna in ti pé poiv osi, par kont, la, mé néna in nafèr pou di aou. Di amoin. Mi mèt pa kotomili, moin. Mi fé pa lasasin, moin. Ah, bin, mèt pa, mèt pa, mèt pa. Bon. Pourtan, ma amenn kotomili pou ou, hein. Ah non, mi mèt pa kotomili, moin. Ou la pèr sa, tout demoun i koz. Ay, ay, ay. Ah oui, hein, pa ankor demoun i koz, voilà. Ah, té. Eh bin, eh bin, eh bin, eh bin. Ah, moin, sé Bernard, ankor ti Coindin, sé Coindin, hein. Coindin, i mèt kotomili. Ah bon, amoin, mi lé pa la. Ah, ou lé pa la. Pa la la. Mé pa la. Ma pa la. Ma pa la. Moin, mé pa la. Ma pa la. Ma pa la èk sa. Li lé pa la, li, ma pa la. Bon, OK, Bernard, talèr alor. Hein, le tan de préparé lé zépis épi ti émision, pa in gran émision, hein, épi dèk èl ariv. Antretan, lé merguez, ou pé fé frir, mèm si èl lé pa arivé. É le ri o fé, le poi o fé. Voilà, le tan k'on fé l'interview apré avèk èl, donk du kou, nou na le tan. Hein, OK ? Alé, bon. Pa manzé a midi mèm, sa va ? Oui, 1 èr pétèt, zénéralman, ouais, parske le tan ke Richard ariv osi pou préparé le studio pou la sèn, pou l'interview. Hein, OK ? Super, sa. Alé, bon. Alé, talèr. Alé, talèr. Voilà, lé kui, ma la razout kèlk fèy de kat zépis a l'intérieur osi, konmsa la. Donk, ou voi isi. É Bernard, antretan, li prépar tout sé zépis, hein, du tin fré du jardin ke ma parti kéyir. In ti rougay mang a koté osi la, alor. O fèt, la, ou koné kosa nou la fé ? Hein. Sa fé in ti, konm in rougay, mé pa in rougay, in lasar, i manz, mèm tan la, dé ti morso pou mèt dan le bishik. Ah, i mèt dé morso mang dan le bishik osi, hein ? Ah, bin oui, bin, dan kari poison, ou mèt in morso mang, ou mèt in morso nafèr. Ah, fé pa tro lasasin. Ah non, la, i fé pa lasasin, la, lé kalkilé, la. 100 € le kilo, hein. Sa, nou pou nou fé in ti rougay a koté. In ti rougay a koté, parske in ti morso, nou pé mèt dan. Kosa i lé, in ti kari bishik, si navé pa in ti rougay mang a koté. Ah, oui, hein, lé bon. Na dot mang laba dan le frizidèr, hein. Lé bon. Ah, le mang lé dir. Ah oui, fé in ti salad ansanm. Ah bon, sa sé in bon mang pou rougay sa, hein ? Ou la vi koman li lé dir, hein ? Ouais. Mix in ti pé apré, hein ? Non. Koup ali konmsa ? Sé pa, mi vé mixé, mi mix, mi mix, oui. Mixé, parske si ou koup ali konmsa, la, li lé in pé dir, hein ? Oh. Ah, ouais, apré, li sra an gro morso, va trang anou sa. Lé dir. Ouais. Voilà. La, ou koup pa ti morso konmsa, mèt dan in ti mixèr. Voilà, in instan. Ouais. Mé bon, avèk in merguez, hein ? Bin. Fé bouyi ali. Bin, hein ? Sa fé frit ali. Sa fé frit ali ? Bin. Mé bon. Hein ? Alé, sa va alé bien avèk le ti rougay mang épi le ti kari bishik. Voilà. Voilà. Le mang, ah, ou mèt rienk in ti pé zoignon dedan avèk in ti pé de sèl. Ah, apré, mi sa pèrs ali. É apré, ou mèt dan de lo. Apré, mi pèrs ali dan in sifon. Voilà. Ou la bat a la min, sa, non ? Bon, hein. In pé gro, solman. In ti pé gro, mé pa grav, lé myé. Mé la, on diré sa in ti padèl ou sa mèt laba dovan Bondié, non ? Non, sa, padèl, banna i mèt pa zoignon, sa. Mèt pa zoignon dedan. Banna i mèt le fri, i mèt banane. É ladan, kosa néna la, in ti pé ? Ladan, sé lay, zinzanm, le sèl, ouais, In ti pé poiv. In ti pé poiv. Épi le tin. É sa, sé le tin de la kour. Sa, sé pou le kari bisik. Tomat, pa bonpé de tomat, ou di amoin, dan in kari bisik, hein ? Non, fé mèt bonpé, parske apré, ou fé in rougay, koi. Ah, dakor. Tandi ke la, le safran i zoué in rol, é sa i zoué in rol. Lé bon. Sa osi bien fé. Lé bon, é la, out marmit li lé la, li lé pré, nou va rouvèr talèr kan lé zinvité sera la. Voilà. Dakor ? Bon, nou va mèt in ti pé de ri o fé, alor. Lé bon. Alé, alor. Sa, tout suit, nou va fé apré midi. La, le mergèz i frit, hein. Ouais. Mergèz i frit, apré, ou fé, ou mèt ali dan, sèrv ali dan in ti vann avèk in ti fèy banane dedan. Talèr, kan sa va paré, hein. Talèr, nou va rogardé. Sé pa tro mergèz. Sa frit rien, sa pa rien de la, hein. Sé dé ti mergèz bien shé la gama, sa. Sa mèt solman in ti pé dolo pou déglasé. Ouais, ouais. Ah, bin, bon, alor. Sé in ti pé bon. Ok, pa tro salé, sa, ou kroi ? Nou la fé bouyi in ti pé, de tout fason, avan. Non, mi pans pa. Ah ouais. Le bisik la, hein ? Ouais, ma mèt in ti pé vinèg, hein. Ou la mèt linèt pou nétoy bisik, hein ? Ouais. Moin osi mèt linèt pou nétoy bisik. Bin, pou moin, ouais, sé pa, mé, o fèt, mi nétoy dan sé pasoir la. Ouais. Non, non, sinon, in ti galé, tout. Bisik in ti pé noir, hein. Non, mé sé in kalité de vouv, hein. Ouais. Sé normal, hein. Atansion, gard in ti kabo la. In ti kabo, nou ki galé, non ? Ah non, lé pa bon sa, parske si ou trap, ou mèt ali dedan, i fo nétoy son vant. Alor, bisik i nétoy pa dan le vant, hein. Mé kabo osi, parske sé le kabo i fé le bisik, non ? Hein. Bon, madam Balamana i ariv la, la dépité la, hein. Ouais. Donk, le tan ke nétoy ali, apré, dèk li ariv, nou atak tout suit, nou fé ali, alor. Hein ? Oui, voilà. Bon, ma mèt in ti pé vinèg tout, hein. Mèt in ti pé vinèg. É la, ou nétoy dan in pasoir, konmsa. Bin, o fèt, la, ou rogard, tout lé lé inpir, hein. Lé inpir, le sèl ti trik ladan, hein, rogard la koulèr, sa. Mi voi, mi voi ali la. Rogard la, hein, rogard. Atansion, na in paké bisik i tonm la. Hein ? Konmsa. Ah oui, si la tonbé, lé grin, sé 10 santim, hein. Eh, rogard, non, mèm la, hein. Ah bon. Pa mizèr ou mèt, bien, bien, ouais. Ouais, ouais. Mé sé lé ti grin, lé ti grin de sab, i fo pa alé dedan. Ah non, mé sa, sa dépan. Kan in ti kabo ankor, té la. In ti kabo, in ti kabo, té la. Ah oui. Ah oui, la. Kabo lé pti, hein ? Bin, sé dé pti boushon, sa. An fèt, sé dé bisik, ouais, mèm, zot la grosi in pé pli vit ke lézot. Donk, lé pli bon, i a se stad la. Ah, alé konmsa. Lé bon. É la, apré, ou mèt dan out bol isi. Hein ? Voilà. Voilà. Ou lé sir la pran le grin de sab la ? Ah, voilà, non. Hein, ou lé sir ? Ah, pa ou shèf, hein. Hein, ah, bin, apré, fo trouv in moiyin pou anlèv le grin de sab, hein. Non, sé sa. Mé lé bon, dakor, lé bon. Fé konfians, hein. Ah, non, kan mèm. Lé bon. Ou gingn manz osi ? Ouais. Ah bon ? Dakor, sa i marsh avèk sa, hein ? Ah ouais. Obligatoir. In kari bisik san rougay mang, madame la députée arrive dans un instant et puis on commence, hein. On sent le jasmin parce que il y a madame la députée qui m'a offert un collier de jasmin à l'arrivée, comme ça, hein. Donc, on est bien là, non ? Comme ça, hein. Heureusement, j'ai pas mis de parfum pour éviter les incompatibilités entre le parfum de Guerlain ou autre avec l'odeur du jasmin de Mayotte, hein. Voilà. Konmsa, i garanti aou in lodèr pou tout la zourné. Pour toute la journée. Voilà, voilà, voilà. Pou le pir ke bann zafèr i mèt dan toilèt, hein. Voilà, voilà, madame. Oh mon Dieu. Le pchit-pchit, là. Madame la députée va cuisiner pour nous, Bernard est là, et Bernard a déjà commencé à préparer un petit peu tous ces trucs, hein. Tout ce qu'il faut. Et donc, là, c'est du bishik. Mais madame la députée sait cuisiner le bishik, ça, hein ? Ékout, si i koné pa, Bernard, nou kont si ou. Oui. Pou gidé. Oui, parce qu'il faudrait pas gâter, hein. I fodré pa gat ali. Ah, ouais, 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 ouais. Alors, mé lé bo, moin la, avèk mon kolié la. Ah, tu es très beau. Ou lé ziska Eh, Bernard, san sèrvis sa, mé té in flèr, ou koné kosa sa ? Eh. Lo son dé jasmin, la. Ah, mé lo jasmin. La, partou ou pas. Hein. Mé lé jasminé, voilà. Sa, sé in bisik jasminé. Mé lé jasminé. Bah oui, bah, nou fé in gro koukou à Jasmine, hein. Un gros coucou à Jasmine qui regarde à nous aussi, hein. N'a rien à voir, mais bon. Bon, on y va ? On commence la cuisine ? Allez, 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 on y va, allez. D'accord, ça. Ben oui, c'est fait pour ça, hein. Eh ben, dis donc. Ouais, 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 ouais. Bienvenue chez nous. Bienvenue chez nous. Hein ? Merci de m'accueillir. J'adore votre salovar, il est rouge aujourd'hui. Oh, vous connaissez le salovar ? Ben oui, parce que c'était la Saint-Valentin dernièrement. Salovar est l'habit traditionnel de Mayotte. Ben oui, on connaît très bien le salovar. Bien sûr, bien sûr, hein. Et, modernisé par ce petit châle. Exactement, hein. Bon, il y a pas la fleur de ylang-ylang dessus, non ? Mais ça va être pour bientôt. Dans le cœur. Alors, viens, je vais vous montrer un petit peu ce que Bernard va nous cuisiner. Regarde ce que Bernard nous a fait comme plateau ici, hein, qui est très, très joli, ce plateau-là, hein. Et lui, Bernard, il est un peu indien, tamoul, hein. Donc, il aime bien tout ce qui est coloré, hein. Très bien. Voilà, donc ces épices sont colorées. Et les bichiks, c'est ça. C'est ça, les bichiks. C'est des petits alevins. Des petits poissons, hein, qui s'arrachent parce que il y a des saisons actuellement ici pour les pêcher. On les pêche au bord de la mer, entre la mer et la rivière, aux embouchures. C'est un petit alevin qui pond dans la rivière, hein, et qui descend à la mer. Et en mer, eh ben, il se développe, les œufs se développent, et puis ils remontent dans la même rivière où ils sont nés, exactement comme les tortues. Et donc, les tortues, vous les connaissez à Mayotte, hein, sur la plage de N'Gouja, par exemple. Oui, hein, moi, j'étais pilote d'avion avant, donc c'est pour ça que j'ai atterri beaucoup à Mayotte, donc du coup, je connais très bien Mayotte. Et donc, ces petits alevins-là, ici, eh ben, ça s'arrache à chaque fois qu'il y a un petit peu, eh ben, tout de suite, les gens en veulent. Même si c'est très cher, hein, ils en veulent. Voilà. Créole. Créole. Caviar. Hein, c'est notre caviar. Donc, on va le faire à la sauce créole, bien entendu. Très bien. Hein ? Alors, c'est vous, vous cuisinez un petit peu ? Bah, pour moi, c'est un moment de détente, hein, la cuisine. Ben voilà, voilà, voilà. Il y a le feu dessous, Bernard ? Hein ? Eh, Bernard va mettre le feu pour vous. Hein ? Et mais c'est vous qui me guidez, hein. Bien sûr, vous inquiétez pas. Vous me dites la quantité qu'il faut, hein. Oui. Ah, ouais. Le bisic, il faut quand même de l'huile. Alors, ben, François. Bon, Bernard la trouvé ke le bisic lavé asé d'luil. Ah, bisic lavé asé d'luil. Ouais. On aime l'huile ici, hein. Faut pas avoir un régime avec ça, hein. Non, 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 non. Ce bisic-là, si tu l'as pas mis de l'huile, ça, c'est pas bon. Voilà, il faut mettre de l'huile. Il faut mettre de l'huile. Faut mettre de l'huile. Faut mettre de l'huile, voilà. Donc, pour ceux qui font du régime, s'abstenir, hein. Voilà, voilà. Mais quand on a un bisic, on fait pas de régime, hein. Quand on a un bisic, on fait pas de régime. Ok. Alors, bisic, c'est un mot aussi pour dire à quelqu'un quand vous êtes petit, ici. On dit, ah, petit bisic. Les oignons d'abord. Voilà, hein. Les oignons d'abord. Les oignons d'abord, ici. Et voilà, ça crépite. Hein. Voilà. Je reviens là. Ouais. Ah, donc on fait revenir les oignons. Entre-temps, Christelle est allée vous chercher un tablier. Au moins comme ça, vous n'allez pas être taché d'huile cet après-midi lors de vos éventuelles réunions. Hein, Christelle ? Hein ? Tu vas habiller Madame la députée. Et voilà, donc, voilà, voilà, voilà. Hein ? Et le salouva qui repasse par-dessus le tablier, hein, parce que que serait-ce une femme mahoraise sans son salouva ? Ça, c'est l'écharpe, hein. Voilà. C'est bien. Ah, là, c'est bien. Exactement. C'est bon comme ça, là ? Ça va ? Ah, ben, bon, là. Ok, ok. Ben, vous voilà prête pour la cuisine, hein. Le thym. Et ça, c'est le thym du jardin ici, hein. Ah oui. C'est pour ça qu'il est vert comme ça, hein, et qui est très fraîche. Hein, on l'a cueilli il y a moins d'une heure. Hein. Voilà. L'ail, gingembre, un petit peu de poivre. Ail, gingembre, poivre. Et de sel aussi, alors ? Ouais, il y a du sel aussi, hein. Ouais. Il y a du sel, hein. Mais là, attends. Il y a Joseph Rivière et Jean-Jacques Morin qui nous rejoignent. C'est exceptionnel de voir deux parlementaires, la députée de Mayotte, le député de La Réunion, du Rassemblement national, faire un kari bisic. Ben, c'est formidable. Ah, ben oui. Zot lé antrin de piké sa à la gauche, là. Ah bon ? Parce qu'il disait, en France, c'est la gauche caviar, et ici, c'est la gauche bisic. Ah, la gauche bisic. La droite, la droite, la droite, la droite. Il dit la droite est en train de piquer ça à la gauche. Ah, d'accord, d'accord. Ah, nou lé tradisionèl, nou, nou lé tradisionèl, nou lé tradisionèl. Bisic tanou. Bisic tanou. Bisic tanou. Bisic tanou. Ok. Allez. Allez, allez. Allez. Et le safran, le curcuma, là, madame la députée, hein, qui est, nous on l'appelle safran, hein, c'est du curcuma, hein, que vous connaissez bien à Mayotte de toute façon, hein. Elle marche tout le temps avec la tomate. D'accord. Je sais pas pourquoi, hein, Bernard, on sait pas pourquoi, mais c'est tout le temps avec la tomate. On a appris ça depuis des générations et des générations, on n'a jamais fait autrement que ça. Bah, c'est un condiment qu'on utilise beaucoup à Mayotte, hein, le curcuma. Le curcuma ou le safran, nous, on utilise, ouais, voilà. C'est pas vraiment du safran, hein, c'est du curcuma. C'est du safran créole. Curcuma de La Réunion, voilà, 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 hein, voilà. Hein ? É konm si on n'avait pas assez, Bernard rajoute encore. Et voilà. Jean-Claude, et ça, c'est ma mère qui le fait, hein. Jean-Claude, ce qu'on peut rajouter, c'est que le curcuma, il est anti-inflammatoire, ah oui, tout ça, hein. Anti-inflammatoire, voilà, voilà. C'est un bon médicament. Quand on a une blessure, par exemple, et qu'on n'avait rien avant, on mettait du curcuma sur nos blessures. Curcuma dessus, sur les plaies. Hein ? Pour cicatriser. Ça assainit et ça cicatrise. Voilà, exactement. Allez, Bernard va écraser, parce que la tomate, il faut que ce soit écrasé, hein. Ouais, écrasé. Hein, de façon énergique. Parce que pour faire une bonne sauce créole, faut préparer la sauce d'abord. D'accord, ok. Ouais. Voilà. Fleur de gingembre. Fleur de gingembre. Fleur de gingembre. Tout à l'intérieur, au moins comme ça, les tomates cuisent, puissent cuire, hein, parce que sinon, c'est pas bon quand la tomate n'est pas cuite. Faut que les tomates soient bien cuites. Bien cuit, voilà. Hein ? Et là, c'est une sauce créole, oui, mais issue de la cuisine indienne. D'accord. Hein ? On le voit avec ces épices-là, hein ? C'est le sel qui a le goût. Et il faut goûter le sel, Bernard. Ouais. Comme ça. C'est bon ? Ah, je trouve que c'est salé, hein. C'est salé ? Ben, je pense, hein. Non, mais avec le bishik, c'est bon. Hein, oui, quand on va rajouter le bishik avec. Hein, c'est un petit peu salé, Bernard, hein. Et le bishik est salé ? Non, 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 non. Et quand on va mettre le bishik, on va atténuer un peu le sel. Ok. Hein. Et là, c'est Bernard qui met le bishik dedans. Allons-y. Allez. Et c'est quelque chose qui est fragile, hein. Donc, oui, oui, on n'écrase pas les bishik, hein. D'accord. Parce que après la cuillère, là, on va le jeter au fond de là-bas, hein. On n'utilise plus la cuillère après, hein. Ok. On va l'utiliser encore une fois, là, hein. Ok. Juste pour mélanger un petit peu. Et après, hein, on va tourner la marmite à la main. Voilà. Hein, voilà. Là, on peut mélanger. Là, on peut mélanger. Pas à la main. Si, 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 non, pas la main dedans. Mais on va tenir la marmite à la main avec un torchon. Bernard va montrer comment on fait. On appelle ça ici faire du kayanm. Mais ça va être écrasé, ce truc-là ? Ces petits poissons ? Non, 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 non. En grain. Faut pas écraser en grain. Allez. Mais si je passe dessus, ça les écrase, hein ? Non, voilà. Là, on mélange les épices et après, on arrête. Et on arrête. Et vous utilisez de la coriandre chez vous ? Oui. Ah bon ? Oui. Ben, tous les condiments qu'on trouve à La Réunion, moi, je mets dedans, mais on les retrouve à Mayotte, hein. Moi, je mets dedans, moi, dans le kari bishik, hein. Mais Bernard veut pas. Bernard a peur. Il a peur. Ce sont les plats qui diffèrent, mais on utilise les mêmes condiments, les mêmes parfums, voilà. Lui, il a peur que les gens parlent sur lui. Ouais, ouais, parce qu'il y a une polémique là-dessus. On a la télé Freedom, et beaucoup de personnes qui Télé Freedom, radio. Radio Freedom, qui appelle Freedom, voilà, Coin Ébène la fé lasasin. Chacun i fé à sa manière. On dit toujours chez nous que chaque personne embrasse sa femme à sa façon. Donc la cuisine, c'est exactement comme ça. C'est-à-dire, il y a, Je valide, hein. S'il y a 50 000 personnes là sur Terre, là, enfin, sur La Réunion. C'est encore la Saint-Valentin, hein. Ouais, voilà, c'est vrai. Chacun embrasse sa femme à sa façon. Et alors, est-ce qu'en chiaz, on retrouve un peu dans la cuisine réunionnaise ? Est-ce qu'il y a des saveurs de l'océan Indien qu'on peut retrouver communes avec l'île aux parfums de Mayotte ? Ben, on utilise les mêmes condiments, les mêmes épices. Ce sont les plats qui diffèrent. Et voilà comment on bouge la marmite. Le curcuma, le coriandre, le cumin, le poivre, tout ça, on utilise à Mayotte. D'accord, voilà. Ce sont juste les plats qui diffèrent et c'est une richesse de chaque île. Mais oui, oui, je m'y retrouve parfaitement. En tout cas, nous, on est très heureux de t'accueillir ici à l'île de la Réunion, avec bien sûr ton collègue Joseph Rivière, parce qu'on sait que quelque part, les destins de Mayotte et de la Réunion sont liés. Sont liés. Ah ouais. En latin, on dit ça in solidum. Voilà, c'est pour ça que je me bats, hein. Moi, je l'ai fait quand j'étais maire de Sada, 2014-2020. En 2014, ouais. Ah, vous voyez, j'ai employé des entreprises réunionnaises à Sada, Mayotte. Ah ouais. Beaucoup de Réunionnais viennent s'installer à Mayotte. Ouais, ouais. Donc, il faut que ça, les Réunionnais le comprennent aussi et qu'il n'y ait plus cette haine entre les Réunionnais et les Mahorais, puisque le destin au sein de la France nous unit. C'est ma vision des choses. Bien sûr, bien sûr. C'est notre vision. C'est notre vision des choses. Nous, nous partageons ce fantastique destin d'appartenir à un grand pays, la France, le drapeau bleu, blanc, rouge, la Marseillaise, c'est ça qui nous unit. Voilà. C'est pour ça que les Mahorais demandent le soutien des Réunionnais, des élus réunionnais, pour que les Mahorais aient leur place de manière complète concernant la question des Jeux des îles. Les Mahorais, les enfants de Mayotte peuvent aussi chanter la Marseillaise comme les enfants réunionnais. Et ça, nous devons le faire comprendre à notre nation qu'est la France. Ah, et juste une petite question, s'il y a des personnes qui sont illégalement installées à Mayotte, ils peuvent faire le jeu des îles ? En principe, non. C'est ce que j'ai expliqué tout à l'heure dans la réunion qu'on a eue. Les Mahorais n'ont jamais été contre les étrangers. Nous demandons tout simplement que les gens viennent de manière légale. Que chaque étranger qui souhaite venir en France, que ce soit en Hexagone, à La Réunion, à Mayotte, aux Antilles, que cette personne se rende dans son ambassade, hein, obtienne son visa et rentre légalement sur le territoire français. C'est tout ce qu'on demande à Mayotte, ce qui n'est pas le cas actuellement. Est-ce qu'on peut avoir des athlètes, hein, qui sont à Mayotte installés de façon irrégulière, sans papier, et qui peuvent participer aux Jeux des îles de l'océan Indien ? Bah, vu de Mayotte, pour moi, si ils viennent de la communauté des Comores, participent en tant que Comoriens dans les Jeux. Parce que les Comores dans l'océan Indien, les Comores est une entité, Mayotte est une autre entité. Moi, je parle de la problématique de Mayotte, puisque vous le savez, actuellement, les Mahorais ne peuvent pas chanter la Marseillaise si les enfants de Mayotte gagnent, ce qui n'est pas normal. Aux Seychelles, aux Jeux de 2025, la France a demandé aux joueurs mahorais de cacher la Marianne qui était apposée sur le maillot. Ce n'est pas normal. C'est de l'humiliation des joueurs mahorais. Mais Mayotte a un passeport français, Mayotte a une carte d'identité française. Ah ben, c'est ce que nous essayons de faire comprendre à la France. Alors, est-ce que Mayotte est à part entière ou entièrement à part ? Ben, pour l'instant, c'est un territoire entièrement à part dans la France, puisqu'on ne peut pas brandir la Marseillaise quand on joue. Nous n'avons même pas d'eau pour vivre. Oui. Et c'est depuis Chido que je dis aux gouvernements successifs, gouvernement Barnier, gouvernement Bayrou, maintenant Lecornu, que les Mahorais ont droit à l'eau comme tous les Français de France et de Navarre. Bien sûr. De l'eau juste pour vivre. Ouais. Et que la coupure d'eau n'est pas une solution à la pénurie d'eau. Mais si depuis l'an 2000, vous êtes arrivé en département français, un département à part entière quand même. Bien avant Chido. 2011, comment se fait-il que le RSA, par exemple, à Mayotte, il est moitié que ceux qui ont le RSA en France métropolitaine ? Il n'y a pas que le RSA, toutes les prestations. Et je parle du RSA, mais il y en a beaucoup d'autres, hein. Par exemple, des prestations sociales qui ne sont pas déclinées, le SMIC n'est pas au même taux qu'ici. Exactement. Je ne parle pas des prestations de la CAF, hein, qui sont quand même différentes. Le code de la sécurité sociale n'est pas appliqué entièrement, ce qui n'est pas normal. Le code du travail, voilà un peu le débat. Est-ce que Mayotte est encore un territoire français ou bien un département français ? Pour le moment, entièrement pas. Mais, pour le moment, entièrement pas. Mais elle a un projet qui est bien intéressant. C'est le projet Région Mayotte. Tout à fait. Voilà, ça, c'est une solution. Alors, nous avons, suite à Chido, cyclone Chido, une loi a été votée donc à l'Assemblée nationale, au article 19. Au Parlement pour transformer Mayotte en département-région. D'accord. Donc, nous plaidons, la loi existe désormais, à ce que tous les services déconcentrés de l'État soient déclinés à Mayotte. D'accord. Et qu'on sorte Mayotte de la tutelle administrative actuelle à La Réunion. D'accord. Parce que ça pénalise tout le monde. Voilà. Bien sûr, bien sûr. Nous voulons un Crous spécifique Réunion et un Crous spécifique Mayotte. Ça, c'est pour le jeu des îles. Pardon ? Pour le jeu des îles. Non, mais le Crous, pas le Crous, parce qu'ici, il y a le Crous pour les îles. Parce que le Crous ici, le Crous ici à La Réunion. Je parle bien du Crous pour les étudiants. Pour les étudiants. Voilà. Voilà, exactement. Donc, il faut que tous les services soient déclinés à Mayotte. Ah, d'accord. Et c'est une fois qu'on aura bien consolidé la région Mayotte, ensuite, on travaille en très bonne intelligence avec nos homologues réunionnais. Bien sûr. C'est tout ce que demandent les Mahorais. Bien sûr, bien sûr. Et vous êtes là pour défendre tout ça. Ouais. Tout à fait. On pourra imaginer les frères de l'océan Indien, les frères français de l'océan Indien. Pourquoi pas ? Frères ou sœurs. Bien sûr, bien sûr. On va en parler tout à l'heure lors de l'interview. Mais à condition que Mayotte puisse être renforcée dans ses services. Voilà. Alors, ce bishik-là, il avance, là, Bernard, ou pas, là ? Ah oui, il faut le... Parce que nous, on blague, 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 et puis après, le bishik, ça va, dans quelques minutes. Parce que le bishik, il faut plus qu'il y ait d'eau à l'intérieur. Il faut que tout l'eau est partie. Un petit peu croûté. Un petit peu croûté, comme on dit, hein, François, voilà, un peu croûté. Voilà. Mais pas croûté sale. Non. Croûté dans la croûte. Voilà, voilà. Ici, quand on est sale, on dit qu'on est croûté. Quand on est sale, on s'est pas lavé, on dit qu'on est croûté. Hein, et le bishik, là, on dit qu'il faut qu'il soit croûté, non pas qu'il soit sale. Ok. C'est toute la nuance de la langue créole. Donc, que toute l'eau parte, que ça soit bien sec. Et les épices, séké. Il faut que ce soit séké. Ben, il faut sèk ali. Sèk ali. Lé bon. Imprégner le poisson. C'est du poisson, ça. Oui, c'est un poisson, ouais. Ouais. C'est un poisson de rivière. Voilà. Alors, rivière et mer, parce que il est né en mer et il remonte en mer. Rivière, là. La rivière est en bas, là, vous allez voir la rivière. On a la rivière chez nous. Non, mais rivière, il est assis là. Ah, il y a Joseph aussi qui est là aussi. Bon, ok, bien, hein. Allez. Le cœur, bah, c'est la tradition mahoraise, ça. Ah ouais. Vous venez à Mayotte et on vous accueille avec un collier de jasmin. D'accord. Avec une danse aussi, avec des petits bâtons et tout ça. L'île aux parfums. Ouais, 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 ouais. Jasmin, la vanille, l'ylang-ylang. Voilà. On fait un coucou à monsieur Guerlain. Oui, nou fé coucou. Le coucou de Guerlain. Le coucou de Guerlain. On plaisante, bien sûr, mais on sait bien que l'île aux parfums a attiré bon nombre de grands parfumiers, des parfumiers, des parfumiers. Des parfumiers. C'est une filière à relancer, effectivement. Voilà, c'est une filière qu'il faut relancer. Le ylang-ylang à Mayotte est un... L'agriculture de manière générale, voilà, oui, voilà, voilà. C'est un enjeu du développement de ce territoire, effectivement. Exactement, hein. Bon, on se retrouve tout à l'heure. La pierre. Et là, en off, ou fé koz Freedom. Ben, koi, la, nou va mèt sa, rienk pou fé koz in pé demoun, hein. Mé le bishik lé fini, hein. In ti pé kotomili dési. In ti pé kotomili dési. Ah, ou mèt dési, moin mi mèt dedan lor de la kuison, ouais, hein, donk nou koz ankor plis ankor. Sé in ti garnitir, Freedom. Ouais. Sé in ti garnitir, hein. Fé in pé zoli. Bon, coucou à toute l'équipe de Freedom, hein, nou èm azot bokou, nou ékout azot tou lé matin, tou lé soir, hein. Tou lé soir, eh. Ah, moin, mi èm bien le soir osi, moin. Eh, Salé Tropical. Bah oui. Té, Jean-Claude, ou gard sa, té ? Ah, mi gard pa, mi ékout. Ou fine apélé ? Hein, non, zamé, mé tro pidik pou sa. In ti big up à tout lé animatèr, animatris, à Bobby, à Max, à toute la bande, hein, en tout cas. À Julie, ne pas oublier. Ah oui, à Julie aussi, qui est déjà venue ici, hein, aussi, hein. Bon, lé bien la. Lé bien, lé bien, regard, lé bien krouté, tout sa, lé bon, hein. Mélanz pa, lès ali. Non, mé gout, ah bon. Hein, ah, moin, mi gout ali, konmsa. Ouh, lé sho konmsa. Ah non, lé bon, la. Ouh, lé bon, alor, mi gout ali, hein. Bernard, in délis. Lé pi salé, hein. Mi koné kosa ma fé, lé pa salé, mi koné kosa ma fé. Hein, lé pa salé, hein. Lé bon, la. Bon, ben, si tout est prêt, le ri, mi koné pa si la fine kui, mé apré, nou pé pas a tab, ah ouais, nou manz, épi apré, dèk nou va fine manzé, nou va fé l'interview apré. Ah ouais. En attendant, Richard arrive, hein ? Il y avait un petit peu de... Parske Richard lé pankor arivé, hein ? C'est le secret. Attends. Alors là, ça va avoir le secret de Bernard, voilà, mais il faut pas dire personne. Voilà, hein. Sinon, il n'est pas content. En fait, c'est pas un secret, c'est son secret. Parce qu'il a un secret, il a un grand regret de dire ses secrets. Donc, on l'a appelé le secret de Bernard. Hein, il a un secret, hein, Bernard. Non, alors, c'est quoi ? Trop de sel. Hein, kan la tro de sèl, kan na tro de sèl. Kan, par égzanp, ou la parti in ti pé de sèl an plis, ouais, pou adousi ali, de devnir normal le bishik, ou mèt in ti pé de vinèg èk de lo. Tu vois ? Ou mèt du vinèg mélanzé avèk de lo. Voilà. Voilà. Et là, c'est du poisson, donc le vinaigre, ça passe avec du poisson. Bien sûr. C'est comme du mangue, ou mèt dan in kari, voilà, hein. Voilà, un peu de citron, par exemple. Voilà, on peut mettre un petit peu de citron aussi. Ah oui. Voilà. T'as vu, t'es salé tout à l'heure. Ah, t'as vu, non ? C'est vrai, ouais, c'est beaucoup moins. Ben voilà. Bon, ok, bon appétit. Très bien. On va passer à table dans un instant. Hein, c'est madame la députée qui est mon homologue, hein, donc qui va servir en premier. Ma collègue députée de Mayotte qui est venue pour soutenir les Mahorais réunionnais qui sont ici chez nous, à La Réunion. Et puis dire qu'à l'Assemblée nationale, Joseph Rivière, Antje Bamanna, on travaille ensemble pour le bien commun de La Réunion et de Mayotte, terre française dans l'océan Indien. C'est important que Mayotte ait les moyens de se développer, les infrastructures, parce que le bien-être de Mayotte sera le bien-être de La Réunion. Et puis, bien sûr, une gangrène pour nos deux îles. C'est l'immigration illégale qu'on doit s'attacher à régler au plus rapidement possible. Cette non-diaspora, parce que c'est pas une vraie diaspora de Mayotte, des Mahorais vers La Réunion, si Mayotte aujourd'hui a tout ce que la France perçoit exactement, il y a cette légalité exactement, et non, comme actuellement il y a une illégalité, hein, donc Mayotte n'est pas vraiment français, il est français à part entière, hein. Il faut parler du RSA qui n'est pas exactement pas comme en France, il y a la CAF qui est pas pareil, et cetera, et cetera. Si tout ça est mis en place et tout ça est réglé devant cette loi programme qui est mise en place actuellement, on pense que les Mahorais, ils sont pas plus bêtes que les autres, ils aiment bien leur île, ils aiment bien rester chez eux aussi là-bas. S'ils viennent ici à La Réunion, s'ils viennent en France là-bas, c'est pas forcément parce qu'ils ont envie, c'est parce qu'ils ont besoin. Aujourd'hui, les Mahorais, auparavant, les Mahorais venaient à La Réunion pour le système social. Ah ouais. Aujourd'hui, ils viennent pour la santé. Exactement. Donc, il faut monter en progression, monter rapidement, donner à Mayotte les moyens d'avoir des CHU, d'avoir des formations des jeunes dans le domaine de la santé. Ouais, ouais, ouais. Et il faut donner à Mayotte les mêmes moyens qu'à La Réunion. Bien sûr. Et ensuite, c'est un petit peu compliqué actuellement à cause des indivisibilités et puis que tout le problème foncier là. Jean-Jacques Morel, toi qui es avocat, et tu sais bien comment ça se passe, tous ces problèmes fonciers qu'il y a à Mayotte. C'est-à-dire que tout le monde n'est pas propriétaire, pas de titre de propriété, mais par contre, tout le monde revendique le terrain. Donc, du coup, l'État ne peut pas construire des bâtiments publics sur des terrains que eux-mêmes ne savent pas à qui ils appartiennent. Et quand la terre est très revendiquée, oui, entre public, privé, entre familles aussi. Ah ouais, ouais. Il y a de grosses difficultés, le cadastre est récent. Mais ce que disait Joseph Rivière, c'est très vrai. Les Mahorais aujourd'hui viennent à La Réunion pour la santé, ça a été dit, également pour l'éducation, puisque les services publics ne sont pas à niveau là-bas. J'ajoute que les prestations sociales ne sont pas à niveau et que le SMIC est 15 pour cent de moins de ce qui se passe en France et à La Réunion. Sur certaines prestations, oui. Et puis, le SMIC est 15 pour cent inférieur. Donc, il faut faire l'égalité sociale à Mayotte. Ça va déjà limiter le phénomène de pompe aspirante. Mais deuxième remarque, sur l'immigration. Il y a, on dit, il n'y a pas beaucoup de faux papiers, il n'y a pas beaucoup d'immigrés clandestins. Il y a deux phénomènes. Il y a les faux papiers, il y a des filières, je dirais, qui existent, et des gens qui arrivent à La Réunion avec des papiers, et tu veux, on prend le passeport d'un cousin qui est mahorais, qui est français, ouais, ouais, et en fait, c'est un clandestin qui arrive à La Réunion. Mais il y a aussi le phénomène de personnes qui ont des visas, qui arrivent dans la légalité, mais quand le visa i arrive au bout, ils rentrent plus, ils rentrent plus. Ils restent là. Et ça, ce sont des étrangers. Ouais, ouais. Et ce sont parfois des Comoriens, parfois des Africains de l'Est. Ouais, ouais. Et ça pose un vrai problème d'immigration. Des Malgaches aussi, quelque part, d'immigration, bien sûr. Bien sûr. Donc, bien sûr, quand tu es étranger, tu prends un visa d'affaires ou un visa étudiant, tu respectes la légalité, mais il n'y a aucun problème avec les étrangers. Bien sûr. Mais quand c'est de l'immigration clandestine, quel pays dans le monde i lès aou rentrer, sortir comme ça ? Bien sûr, bien sûr. Il n'est pas possible. Ouais, ouais, ouais. Et c'est ça que nous dit aujourd'hui aux Réunionnais, c'est que nous voulons remettre de l'ordre dans les règles sur l'immigration. Exactement, exactement. Je vois Madame la députée qui s'est servie, hein, un petit peu de cari bichique, hein, très peu, hein. Non, non, très peu. Très peu, très peu, très peu. Vous mangez pas beaucoup, Madame la députée, hein. Parce que je n'ai pas trop faim depuis ce matin. Vous vivez que d'amour et de mots ici, et de mots qui, Ben, je ne fais que manger depuis ce matin, tout simplement. Donc l'estomac est à moitié rempli. Bien sûr, je comprends, je comprends, hein. Mais c'est très bon. Des saucisses de poulet, des bichiques, des pois de cap, des pois de cap et du rougail. Le rougail de mangue. Voilà. Hein, le rougail de mangue. Ben, on le fait aussi à Mayotte, hein. Ah ben oui, ouais, ouais, je sais, il y a beaucoup de mangue à Mayotte aussi, hein. Merci beaucoup, hein. Merci, merci. Il y a tout le monde qui se sert ici aussi. On n'a pas réchauffé le gras, hein. Hein, que serait un cari bichique, François, s'il n'y avait pas un rougail mangue à côté ? Ah, un rougail mangue. Un rougail mangue. Ouais, ouais. Hein, un cari bichique. Disons, gros pois, pas grave. Voilà. Ouais, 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 ouais. C'est joli, hein ? Ouais, ouais. Dernière saison. Après, la pi bichique, hein. La pi. Après, fini. C'est la dernière lune. Dernière saison. Bon. Dernière lune. Après, nou va atann l'année prochaine. Nou va atann l'année prochaine. Allez, bon. Avec plaisir. Bon appétit, Jean-Jacques. Merci, Jean-Claude. I mank in pé piman.